President Cyril Ramaphosa. Isifundazwe KwaZulu-Natal ithi ifuna ukugoma abahlala emakhaya abadala angu-41 nokukhona kuwo abangu 3,363. Abadala bangahlali kulezi ndawo bona batheleka ezindaweni zokugoma ezivuliwe. Abanye bathi sebeke batheleleka ngegciwane iCOVID-19. I think we should all try and get it done as soon as possible. I think that's the only way you're going to get rid of it. So I think it's necessary to get people vaccinated as soon as possible. Uhlelo lokugoma luhambe kahle kakhulu. Siphatheke kahle kakhulu nokusimukela nokusichazela ngalolu hlelo kuhambe kahle kakhulu. Sashesha futhi kwena ngesikhathi sifike ngaso konke kwahamba kahle. Le ndawo isikwaze ukugoma abantu abangaphezulu kwa-3,300 ezinsukwini ezine ezedlule. The only challenges we have here is people are coming too early in the morning. They are starting to queue as early as 3 o'clock. And you know, them being old and it is dark and cold, it is not encouraged because we do open the station up by 8 o'clock. So if they're here between 7, 7:30, that's the best time to come through. Umnyango wezempilo uthi uthemba ukuthi uzokwazi ukugoma abantu abangu-5 million ekupheleni kukaJune. Londi Khadebe, SABC News, eThekwini. Phulo lokugonya lize neziphumo ezincumisayo njengoko inkonde nenkondekazi beziphume ukusabela elikhwelo nangona imo yezulu ibingancumisi kwaphela. Lo mandla iNelson Mandela unamaziko okugonya amathandathu kwaye angamashumi amabini anesithathu kweliphondo lempuma koloni. Noluntu olungabhalisanga luza kuthathelwa ingqalelo ngurhulumente weliphondo. Isizathu bandibe lapha mna ndilungiselela ukuthi ngomso nangomsomnye ndingakhali ngabezempilo ndazi ukuba ndivaksinile ndizikhusela kwizifo ezizezinye eziye zihlasela abantu abadala. Urhulumente weliphondo unenxalabo ngokunyuka kwamanani kwabantu abasuleleke ngulo bhubhane we-COVID-19. Lo esisigonyo sinazo ayiloyeza lale ntsholongwane kukuzama nje ukunqanda ulwamvila lwale ntsholongwane ingasasazeki ebantwini bakuthi. Asikafikeleli ke ngokuna kwesasigaba soba singathi makumiswe izinto ngqi kumiswe ezoqoqosho. Ubonile indlela esisokola ngayo ukuvuselela ezoqoqosho emveni kwale meko besikuyo ye-first phase ne-second phase. So lo msinga wesithathu sizama ukulwisana nawo ngamava asiwafunde kula msinga wokuqala nakulo msinga wesibini. Amaziko ajikelezayo okuvavanya aza kubakho kwiidolophu zonke kweliphondo lempuma koloni. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo lempuma koloni.